Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin min al-baitil kubur tamam min kulli sur. Anna Allah taghashshah bi rahmatihi wal maghfirah. نخص خلال مشايخنا ووالد أمهاتنا وأجن قراباتنا وسلم لمن جن السيوطي شاء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir wa la tu'assir. Rabbi tamim lana bil khair wa ba'du. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala di subuh yang mulia ini, di hari-hari daripada hari yang penuh keberkahan, masih kita berada di bulan Syawal. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menghadirkan hati kita tetap seperti suasana ketika kita berada di bulan suci Ramadan. Sebab kita masih belum lama meninggalkan bulan suci Ramadan, insyaallah suasananya masih terbawa dan masih terkawal, dan mudah-mudahan keadaan kita masih mampu untuk mengawal hawa nafsu yang sentiasa bersama-sama dengan kita. Karena tidak ada obat ataupun amalan untuk membunuh hawa nafsu. Dia hanya boleh dikendalikan. Dengan mengendalikan hawa nafsu itulah kita ditarbiyah, dididik oleh Allah Subhanahu wa taala melaksanakan ibadah di bulan suci Ramadan, agar kita mendapatkan pahala seperti berpuasa 1 tahun. Kita disyariatkan, disunnahkan untuk berpuasa sunnah 6 hari di bulan Syawal. 6 hari, hari pertama, tengah, ketiga, dan seterusnya. Janji 6 hari selama masih di bulan Syawal. Mungkin ada di antara kita hari kedua pun dah berpuasa. Masih ada yang melaksanakan ibadah puasa. Bahkan masih ada yang belum. Masih ada kesempatan. Mudah-mudahan Allah memberikan taufik kepada kita untuk kita dapat melaksanakan ibadah puasa sunnah. Sebab ibadah puasa sunnah ataupun wajib, ini adalah bahagian daripada tazkiyah. Allah ingin mensucikan, membersihkan kita daripada keterkaitan dengan makhluk. Jadi segala amal ibadah yang kita buat itu sebenarnya adalah tazkiyah, untuk membersihkan kita agar kita tidak memiliki hati yang ta'alluq berlebihan kepada selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita solat, Allah akan bagi pahala, tetapi bukan pahala tujuan kita. Kita solat, Allah janjikan kepada kita syurga, tetapi bukan syurga tujuan kita. Bahkan, mohon maaf kalau kita sebutkan, para ulama-ulama sufi, kalau dengan bahasa mudahnya, mereka tak kisah dengan maksiat dan taat.
Ini bahasa yang agak mubalaghah sedikit, agak berlebihan. Maksudnya bukan berarti mereka melakukan maksiat tak tahu dengan syariat, tidak. Hati mereka itu terkawal. Bahkan kalau mereka melakukan maksiat, itu mereka tidak pernah merasa bahwa maksiat itu adalah satu perkara yang menjadi penyebab Allah mengutuk mereka. Ini yang perlu kita ingat. Jadi maksiat itu di sisi mereka itu adalah Allah menegur mereka, menjadi pengajaran kepada orang lain dan untuk mengangkat derajat mereka. Nah, maka itu dalam satu hikmah yang pertama di dalam kitab Al-Hikam oleh Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, beliau katakan apa? Min alamatil i'timadi 'alal amal nuqsanur raja inda wujudiz zalal. Salah satu di antara tanda manusia itu berpegang teguh, beriktimat, bersandar kepada amalnya, maka dia akan kurang harapannya, hilang harapannya ketika berlaku kepada mereka, berlaku kepada seseorang tersebut itu zalal, ketergelinciran. Jadi kalau kita sebutkan, kalau seseorang melakukan taat kepada Allah, itu dah rasa tu jauh daripada neraka, dekat dengan Allah Subhanahu, dekat dengan surga. Tetapi ketika melakukan maksiat, kita rasakan, Allah, kita betapa jauhnya daripada Allah, betapa dekat dengan neraka. Itu kita. Tapi para ulama-ulama tasawuf, ulama-ulama sufi, mereka berlakunya taat, berlakunya maksiat kepada mereka, tetap mereka tuh Allah. Mereka tidak pernah berputus asa daripada mengharap rahmat Allah. Ini maksudnya. Jadi harapan mereka ini, contoh misalkan kita malam tak sempat bangun tahajud. Siang hari itu rasa apa bahasa kita tuh rungsing. Tuh tak sempat rungsing. Ini mereka yang dah sampai kepada maqam. Tapi kalau untuk kita yang baru bermula, belum ada maqam, memang kita kena tarbiyah diri kita. Maka itu mereka taat, mereka tak merasa mereka yang melakukan taat. Ini adalah anugerah daripada Allah agar mereka diberi rahmat oleh Allah, maka mereka melakukan taat. Berarti hakikatnya Allah juga yang menghendaki mereka taat. Sebaliknya kalau berlaku maksiat, mereka pandang Allah telah menuliskannya, Allah telah mencatatnya di dalam azali, tak akan terlepas. Berarti ketika mereka melakukan maksiat, ada kehendak Allah di situ. Ada kehendak Allah agar apa? Agar mereka bertaubat kembali kepada Allah, agar Allah tunjukkan kepada mereka rahmatnya yang begitu besar. Dalam hadis qudsi Allah sebutkan, macam mana kalau seorang hamba datang kepada Allah sepenuh langit dan bumi. Jadi bahasa yang paling banyak itu kalau kita katakan penuh langit dan bumi, tak ada lagi dah bahasa lebih daripada itu. Sepenuh langit dan bumi, siapa yang tahu berapa luas dan lebarnya langit dan bumi? Antara langit dan bumi 500 tahun untuk langit pertama, dari langit pertama sampai ke langit kedua. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala dalam hadis qudsi, kalau hambaku datang, dosanya sepenuh langit dan bumi. Tetapi manakah dia datang meminta ampun, bertaubat, taubatan nasuha kepada Allah, Allah akan ampunkan. Allah tak akan mensia-siakan harapan hamba yang bertaubat tersebut. Maka tuan-tuan rahimakumullah, kita tidak boleh hidup berputus asa di atas dunia. Kalau berlaku maksiat kepada kita, kita cepat-cepat kembali kepada Allah. Kalau kita bertaubat kepada Allah, kita sedar ini maksiat, berarti Allah masih sayang kita. Sebab Allah masih tegur kita, kita rasa bersalah. Berapa ramai di luar sana yang kita melihat, mereka tak kisah dengan maksiat yang dilakukan, tak pernah rasa bersalah, tak pernah rasa Allah tak suka dengan mereka. Masih boleh lagi maksiat, tambah lagi maksiat, tambah lagi maksiat. Kita tak mau, na'udzubillah min dzalik, orang tersebut jangan-jangan memang Allah tidak kehendaki untuk dia mendapatkan rahmatnya. Buktinya
tak diberikan oleh Allah sedikit pun di dalam hati yang menegur yang aku ni salah, yang saya ni salah, yang kita ni salah. Rasa paling benar, rasa paling betul, paling taat kepada Allah, kita tak mahu. Maka itu kalau kita melakukan taat seperti ini, alhamdulillah, tak putus-putus mulut kita memuji Allah sebab anugerah Allah jua sehingga kita dapat berbuat taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kepada junjungan kita baginda Rasulullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan daripada hari ke hari kita dapat menjaga apa-apa yang mampu kita buat daripada kebaikan, dan kita tinggalkan apa-apa yang ditegah dan dilarang oleh Allah dan Rasulnya, agar kita ada harapan bahagia di alam sana. Kita hidup lama manapun di dunia, tetap kita akan lebih lama lagi nanti menunggu di alam barzakh. Selama manapun kita hidup di dunia, kalau ternyata kita hidup di dunia 60 tahun misalkan, mungkin kita akan menunggu di alam barzakh 600 tahun menunggu hari kiamat. Karena hari kiamat itu hanya Allah yang mengetahuinya, bila masanya. Sebab kalau kita melihat daripada hadis-hadis Nabi, walaupun dikatakan Islam ni dah mundur, Islam ni dah memang dah nampak dekat dengan kiamat, tapi kita tengok di mana surah masih ada solat berjemaah, masih ada suara azan dilaungkan, masih ada majlis ilmu, masih ada majlis zikir. Kalau macam tu berarti masih ada harapan kita, kiamat masih jauh. Kita masih boleh dapat beramal beribadah, tetapi umur kita tentu membatasi kita untuk banyak beramal. Kalau panjang pun 100 tahun katakan, tapi mungkin kita akan menunggu hari kiamat di alam barzakh mungkin 1000 tahun, bahkan mungkin juta tahun. Tak ada yang mengetahuinya. Karena ciri-ciri hari kiamat besar nanti itu disebutkan bahwa memang tak ada lagi manusia yang mampu untuk, bahasanya itu, menyebut nama Allah. Entah macam mana keadaan manusia saat itu. Apakah seperti disebutkan dalam hadis itu, ketika Allah tiupkan angin sepoi-sepoi, terhidu oleh orang beriman, walaupun iman dia sebesar biji zarah dalam diri dia, orang itu akan mati seketika, meninggal dunia seketika. Jadi yang berbaki itu adalah orang-orang yang tidak ada iman langsung. Jadi yang baik saat itu adalah hanya yang mengatakan, kalau tengok orang melakukan maksiat, bro, janganlah di hadapan, masuklah ke bilik sikit atau ke tepi sikit lakukan maksiat. Itu orang paling baik saat itu. Jangan kata nak menyeru, nak mengajak ke masjid, ke surau, tak ada. Itu hari kiamat, itu di ujung daripada umur dunia. Jadi kalau kita melihat sekarang, alhamdulillah, sahabat-sahabat kita masih lagi datang ke masjid, ke surau untuk mengimarahkan masjid dan surau, beriktikaf mereka. Maka itu alhamdulillah masih lagi. Yang saya nak ingatkan untuk diri Al-Fakir, saya dan kita semua, lama manapun kita hidup di atas dunia ini, tetap mungkin, bukan mungkin, pasti lebih lama lagi kita menanti di alam barzakh sana. Kalau kita menanti di alam barzakh sana lama, tetapi persediaan kita, persiapan kita tak cukup, macam mana? Oh, saya ada anak. Alhamdulillah kalau anak masih ingat dengan kita. Misalkan amal kita tak habis-habis misalkan. Kan sebagaimana dalam cerita hikayat di dalam kitab Ar-Ruh diceritakan. Seorang pakcik lelaki tua, orang sibuk mengais, ya, mengambil hantaran daripada orang masih hidup di dunia, hadiah Fatihah, hadiah doa, sibuk mengambil. Seperti mungkin ada kiriman, ada pembahagian hadiah, beribut, tapi pakcik duduk relax. Ya ditanya, kenapa tak ikut? Saya ada anak, saya ada aset masih di atas dunia. Saya tak perlu beratur untuk menunggu bagian, saya dah ada. Tiba-tiba
Setelah beberapa lama kemudian, Pak Cik pun ikut beratur menunggu hadiah. Pak Cik kenapa menunggu hadiah? Sebab anak saya dah meninggal dunia, tak ada lagi yang menghantarkan. Nah, berarti kisah ini untuk apa? Untuk kita jadikan iktibar. Kalau dengan bahasa, boleh habis ke ibadah kita di sana? Kalau kita tanya seperti itu. Tak mungkin Pak Cik itu selama hidup di dunia itu tak solat, sebab dia tak disiksa, cuma berada di alam kubur. Ruhnya, gambaran ruh yang dilihat. Kenapa cerita pula masalah ruh kita malam mimpi? Tak, ini disebutkan oleh para ulama. Hadis riwayat tuh, bahasa kita tuh mutawatir riwayatnya. Pertemuan mereka di alam mimpi dengan arwah-arwah yang telah meninggal dunia. Maka itu dalam hadis Nabi, dalam perkataan Al-Imam Ibnul Qayyim, bentuk daripada hantaran kiriman orang masih hidup di dunia kepada si mati itu seperti gunung cahaya masuk ke dalam kubur mereka. Kenikmatan, kebahagiaan, itu bentuk daripada ketika maka tu assalamualaikum ya ahlal kubur. Oh, itu mereka Masya Allah seronok mengucapkan terima kasih kepada kita. Cuma alhamdulillah kita tak dengar saja mereka mengucapkan terima kasih. Kalau kita dengar assalamualaikum ya ahlal kubur, waalaikumsalam, kita lari, tak cukup tanah. Itu kalau kita, maka tu kita yakin hadis-hadis Nabi menceritakan. Maka alhamdulillah kita masih hidup lagi, diberikan kesempatan untuk menjadi hamba-hamba Allah yang ingat kita akan kembali kepadanya. Maka itu kita berharap agar kembali kita kepada Allah Subhanahu wa taala adalah kembali dengan rahmat Allah. Allah itu diseru, menyeru ruh kita ketika kembali. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Inilah yang kita harapkan dengan panggilan mesra, dengan panggilan sayang. Wahai jiwa-jiwa yang tenang, wahai jiwa-jiwa yang tenang, kembalilah kepada Tuhanmu. Masya Allah. Itu yang kalau orang meninggal dunia dalam keadaan seperti itu diseru oleh Allah, tentu kita tahu apa yang dulu dibuat di dunia. Jangan menyakiti jiran, jangan menyakiti tetangga, jangan buat hal-hal maksiat, sebab agar sentiasa kita dipandang oleh Allah dengan pandang rahmat. Di mana letak rahmat Allah? Pada kebaikan, ketaatan, ibadat yang kita buat. Berarti sebaliknya, pada masalah yang kita buat, maksiat na'udzubillah, dosa na'udzubillah, segala apa yang kita buat daripada lawan daripada taat itu adalah maksiat, maka itu laknat Allah. Tentu kita tak mahu. Sering kita sebutkan, pernah kita sebutkan beberapa kali bahawa tanah yang kita pijak, kalau seseorang itu melakukan taat, dia akan mengatakan, kata tanah, bertuah kamu, beruntung kamu. Nanti kalau kamu balik kepadaku, aku akan peluk kamu, aku akan sayang kepada kamu. Tapi sebaliknya, kalau orang itu maksiat, dah dimaki oleh tanah, kau siap datang nanti, kau balik saja nanti, kau tahu apa yang kau buat dengan kamu. Itu ancaman daripada tanah bumi yang kita pijak. Jadi kita tinggal memilih. Tentu kita tak mahu memilih yang tak baik. Hadirin jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kita masih dengan khalifah yang pertama, Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Perkataan beliau yang diriwayatkan daripada dari Abdullah bin Ahmad, anak daripada Imam Ahmad, mengeluarkan khabar dalam kitab Az-Zawaiduz Zuhud yang diriwayatkan daripada Bakar bin Abdullah Al-Muzani dengan katanya, apabila Abu Bakar menghadapi Naza, Aisyah pun duduk di sisinya sambil berkata. Jadi ketika seseorang akan naza, memang
orang-orang yang dikasihi, orang yang disayang itu sepatutnya memang berada di sisinya. Jadi kalau kita berkesempatan ada orang yang kita sayang, jangan ditinggalkan ketika nazak. Saya teringat cerita mak saya dulu, saya tak sempat menghadapi ayah ketika wafat. Saya bersekolah di Bogor, di Jawa Barat. Ketika saya dua hari sebelum dimaklumkan oleh keluarga, awak baliklah dulu. Sebab ayah ni tak pernah sakit macam ni. Memang ayah saya tak pernah sakit. Kalau sakit pening kepala mungkin biasa, tapi tak pernah yang sakit yang tiba-tiba awak balik. Saya izin dengan guru, saya nak balik dulu. Ayah saya sakit. Kata guru pada saya itu, kalau awak balik, awak hilang kesempatan untuk mengaji. InsyaAllah tak ada apa-apa. InsyaAllah. Jadi kena taat kepada guru. Okeylah, insyaAllah saya tak dapat balik. Sampai selesai, kebetulan pada saat itu daurah kitab Bulughul Maram, kalau tak silap, kitab hadis Bulughul Maram, Imam Al-Asqalani, Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Setelah 3 hari itu penutup daurah. Selesai daurah, kerana tak ada maklumat daripada rumah, saya ingatkan nasihat, dimaklumkan ayah dah meninggal. Itu maghrib. Tapi ketika saya balik, walaupun macam tu, saya dah set saya kena balik. Tu makan perjalanan jauh, 2 jam daripada terbang. Nanti itulah terbang tu, nanti naik motor ke, naik kereta ke, itu 6 jam sampai ke rumah. Jenazah akan dimandikan pukul 10. Akan dikuburkan lepas solat zuhur. Lama menunggu, lama. Tapi karena saya dalam perjalanan, ditunggu. Itu saya ingat pesan daripada cerita daripada mak saya. Sebab semua anak-anak daripada ayah saya hadir. Tapi ketika nazak tu sekejap, ayah tu angkat tangan ke telinga. Jadi mak tengok, ada semut ke apa? Tak ada. Mungkin kata mak, mungkin itu maksudnya, sebab ada satu orang kamu yang tak ada, yang ayah tak nampak, yang kamu tak ada. Mungkin maksud ayat tu telefon, yang tu yang tak ada tu. Telefon itu maksud, itu isyaratnya. Tapi cerita itu dipahami oleh mak selepas ayah meninggal. Oh, baru dipahami. Sebab ada yang tak hadir. Semua kakak, abang semua hadir. Saya yang tak ada. Nah, jadi itu tuan-tuan. Jadi cerita Abu Bakar As-Siddiq ketika nazak. Jadi ketika nazak itu untuk dalam hadis-hadis Nabi SAW, ketika kita menghadiri orang yang tengah nazak, sakaratul maut, itu kita, kalau dia dah sebut, misalkan kita nampak tarik nafas pun dah tenat, dah terputus-putus, la ilaha illallah, kalau dah baca satu kali dah cukup. Biarkan dia, ajarkan dah cukup. Kalau dia masih nampak lidah dia bergerak membaca la ilaha, biarkan. Jangan lagi dirungsingkan arwah yang nak meninggal ni dengan tangisan, ayah, ibu macam mana kalau ayah, ibu dah mati, ini warisan, apalagi wal iyazubil. Tak boleh. Takut mengganggu si mati yang dia tengah menghadapi malaikat pencabut nyawa yang tengah bersiap-siap, ruh daripada tangan, daripada kaki sejuk terus dalam kitab Ziarah Alam Barzah, Ziarah Alam Barzah Imam As-Suyuti disebutkan, setelah ruh daripada kaki ditarik, kan sejuk telapak kaki itu, naik sampai ke lutut, terus sampai ke paha. Dekat-dekat paha tu kaki dengan kaki kanan, kaki kiri tu mengucapkan selamat tinggal, mengucapkan kata-kata perpisahan sebelum naik ke perut kan. Lepas paha tu selamat tinggal. InsyaAllah nanti kalau kaki ni kaki baik lah. Kalau orangnya baik, maka kaki pun selamat tinggal. Kita akan berjumpa lagi nanti, InsyaAllah di dalam syurga. Mereka akan mengucapkan selamat tinggal.
Kena sejuk kaki tu. Terus naik terus, tangan pun nanti macam tu juga, telinga macam tu juga, mata pun macam tu juga. Nah, maka itu tuan-tuan, kalau kita menghadiri orang yang tengah nazak, jangan kita rungsingkan dengan bicara-bicara yang hal-hal yang tidak ada kaitan. Maka tak boleh untuk ada tangisan pada saat itu, kena membuat mayat itu, si mati, si nazak itu menjadi keluh kesah dia. Biarkan dia tenang. Selepas dia meninggal dunia, silalah nak menangis. Kalau menangis, tahan. Bukan tak boleh menangis. Dan kalau orang nazak, tubuh dia digoyang-goyang, ayo jangan tinggalkan. Coba yang kita bayangkan, dia nak asyhadu, tak jadi dia nak baca asyahadat. Anak dia menangis apa segala macam. Macam mana tu, dah buat wasiat ke belum? Tu warisan tertulis. Na'udzubillahi min dzalik. Di sini riwayat daripada Abdullah bin Ahmad bin Hanbal, ketika Abu Bakar As-Siddiq nazak, Sina Aisyah berkata, setiap empuknya unta ke tempatnya pasti dibawa. Ini macam bersenandung. Setiap yang terambil pasti diambil balik. Ini satu ungkapan daripada contohnya. Setiap mempunyai unta, ya. Siapa pemilik unta, unta itu nanti akan diambil oleh pemiliknya. Apa yang diambil, apa yang kita ambil, kalau itu bukan milik kita, nanti akan diambil juga. Artinya, ayah, engkau telah dipinjamkan oleh Allah untuk kami. Sekarang Allah hendak mengambil ayahanda. Bagus kalimat itu, sedar. Itu anak yang tahu. Ialah Sayyidina Aisyah kan isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang meninggal, ayahanda beliau Abu Bakar As-Siddiq, didikan daripada Rasulullah. Nah, jadi tentulah tahu. Tetapi walaupun bahasa seperti itu, kita yakin tidak ada seorang anak pun yang mengucapkan kata-kata seperti itu ketika orang tuanya akan meninggal itu dengan suka, tentu dengan berat hati. Tapi inilah hakikat kita hidup. Berapa sekarang? Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dah wafat dalam 14 abad. Yang kita sekarang hidup di 1443. Nah, kalau yang kita berumur hari ini 50 tahun, agaknya kita ada berapa masa lagi ke depan untuk kita melukis kebaikan. Jadi mudah itu saja. Harapan kita kepada Allah agar detik-detik langkah kita ini adalah langkah yang penuh dengan kebaikan tu je. Kalau kita nak solat sepanjang malam, berat. Kita tahu. Maka tu ada amalan-amalan yang kalau kita boleh sebutkan dengan bahasa tu mungkin akselerasi. Amalan itu kalau kita nak buat itu mudah, tapi pahalanya Masya Allah. Itu hadis-hadisnya sahih. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah bihamdihi kan penuh 2 daun timbang. Ini daun timbangan baik dan buruk. Itu kalau dimasukkan langit dan bumi, masih besar lagi daun timbangan tu. Berarti berapa besar daun timbangan itu. Tetapi dengan subhanallah bihamdihi subhanallahil azim, penuh dia. Yang kalau, mohon maaf dengan, kalau yang ni kita tak boleh baca, tak boleh amalkan, Masya Allah, kita amalkan sehari 100 kali lah. Terutama selepas subuh. Selepas subuh ya sampai sebelum zuhur lah. Subhanallah bihamdihi, sekejapnya. Tak memakan masa, lebih insya-Allah lebih lama kita pegang handphone daripada kita baca subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Sebab kita tak solat tak banyak, puasa kita tak banyak. Di antara amalan-amalan seperti yang pernah kita ceritakan dulu, bacaan yang kita baca mungkin sebelum doa, Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li azimi sultanik. Itu biasa doa itu apa?
Bacaan tu sebelum berdoa biasa tu. Kalimat itu malaikat tak tahu, ya Allah, kami ini nak tulis berapa jumlah pahalanya. Sepenuh langit dan bumi, satu dunia. Apa kata Allah? Kau tulis saja. Kalimat yang dibaca oleh hamba kau tulis saja. Nanti saya, kata Allah, nanti aku yang akan balas. Malaikat pun tak diberitahu. Ini kan amalan mudah. Maka mudah-mudahan kita mendapat taufik daripada Allah, boleh amalkan. Kalau orang yang berdoa kan, ya Rabbana. Kalau kita baca, ya Rabbi, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanik. Yang tutuh satu kalimat itu. Malaikat tak diberitahu berapa besar pahalanya. Hanya Allah katakan, tulis kalimat itu untuk hambaku, nanti dia jumpa dengan aku akan balas. Jadi kalau kita hidup, bahasa mudahnya, kalau kita hidup ternyata, mohon maaf, kalau kita hidup dah tahu dah kita ni orang Islam, ada amal-amalan yang mudah, terus ketika kita meninggal dunia, terus kita miskin dengan pahala, agak-agak kita nak kata apa? Takbiratul ihram yang tuan-tuan buat tadi bersama imam, itu dah dunia dan seisinya, lebih baik lagi takbiratul ihram, lebih baik daripada dunia dan isi-isinya. 5 kali kita dapatkan setiap hari. Untuk kita dapatkan pahala lebih baik daripada dunia dan seisinya dengan takbiratul ihram. Cuma itu yang saya nak sampaikan. Macam mana agar kita dapatkan? Tentu solat kita sah. Solat kita sah macam mana? Terpenuhi rukun dan syaratnya. Udah terpenuhi rukun dan syaratnya, okey, taharah kita pula. Mandi, wudu yang kita buat tu macam mana? Dah betul cara kaifiatnya, rukun dan syarat terpenuhi, alhamdulillah. Oh, dia kan misalkan datang, saya solat seumur hidup, selalu solat berjamaah. Ternyata time di klik, misalkan bahasanya tu klik, dia punya file tu solat kosong. Mana pahala saya, Allah? Saya tak pernah tinggal solat jamaah. Jangan bertanya lagi kalau macam tu. Banyak benda yang membuat amal ibadah kita hilang. Solat kita tak sah sebab ibadah wudu kita, taharah kita tak betul. Na'udzubillah min zalik. Amal ibadah kita hilang. Nih, time-time selepas kita raya, kita dah penat. Kalau katakan penat lah puasa 1 bulan. Raya kita mengejut. Terkejut. Saya malam raya tu masih ada sehari besok. Malam raya tu saya beli, sebab dah 2-3 hari lepas, saya bawa anak-anak keliling pergi cari baju raya. Tak dapat. Lelah anak-anak nak bawa, susah aja jalan. Okeylah, kau tinggal ke rumah lah. Biar saya pergi sendiri. So, pergi sendiri, balik raya, malam tu. Kan ada, besok masih ada puasa lagi. Rupa-rupanya malam tu raya. Malam tu raya. Tengah jalan kita tahu maklumat yang hari kita raya. Terkejut lah kan? Terkejut, alhamdulillah dapat diskon 1 hari daripada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Apa yang kita nak sebutkan ni selepas raya ni? Tadi amal ibadah kenapa tak sah? Wudunya tak sah. Tak ada nilai berarti. Okey, dah sah dah amal ibadah, tetapi kita buang-buang pahala amal ibadah. Ni yang selalu saya sampaikan. Kita sebut aib orang, kita baca keburukan orang lain. Bukan kita dapatkan pahala. Pahala kita hilang. Kalau kita tak minta ampun, minta maaf dengan orang yang kita sebutkan keburukan kebaikannya, berarti pahala kita tak kembali lah untuk dia. Masih lagi sebut orang lain, masih habis pahala dia. Sehari pergi beraya sana sini, sebut keburukan orang, habis saat itu. Masih lagi esoknya dosa orang lain dipikulkan kepadanya. Kita tak mau. Kita nak pahala yang kita dah usahakan, ibadah yang kita dah buat, kekal ditulis oleh Allah menjadi pahala kita, bekalan kita untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala.
Kemudian Abu Bakar memahami apa yang dimaksudkannya itu oleh Sayyidina Aisyah. Lantas beliau menjawab, bukan begitu wahai anakku. Jadi karena bahasa Sayyidina Aisyah itu bahasa perumpamaan, setiap empunya unta ke tempatnya pasti akan dibawa. Ini bahasa. Jadi karena Sayyidina Abu Bakar dia paham apa maksud daripada Sayyidina Aisyah. Ini kenapa sebut Sayyidina Aisyah. Jadi memang dulu sebelum, walaupun masih dah beberapa tahun dah, tapi tetap masuk Bakar Siddiq. Sebab kalau tuan-tuan, kalau tak percaya, tapi janganlah. Silalah bergabung dengan grup yang di situ tu ada Syiah. Memang kompom naik angin. Kalau di hadapan memang saya akan lempang deh. Rupanya yang selama ini saya dengar, yang mereka maki, caci para sahabat di dalam tulisan-tulisan mereka, ketika kita berdepan dengan mereka, memang macam tu. Dia siap audio lagi dia sebutkan. Oi, cakap teruk betul orang ni. Dia apa masalah kamu maki isteri-isteri Rasulullah, para sahabat? Simpel. Nabi yang sebut. Coba tuan-tuan. Nabi yang sebut yang mereka tu dilaknat. Coba. Itu yang saya katakan, kamu baca kitab apa? Rujukan kamu kitab mana? Kalau kitab orientalis, orang anti-Islam yang kamu baca, inilah hasilnya. Disebut pula hadis-hadis Nabi. Ya Allah karim, kejam. Mereka mengatakan Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Umar ibn Khattab, Sayyidina Uthman ibn Affan, dan sahabat-sahabat yang lain yang 124 ribu lebih, 70 ribu lebih jumlah sahabat, termasuk ahli Badar. Mereka katakan sahabat selepas Rasulullah itu semuanya munafik, semuanya kafir. Saya ingat dulu tu hanya cakap yang saya dengar, jangan rupanya betul. Maka dengan jelas mengatakan. Jadi kamu katakan Abu Bakar tu, saya nak tanya saja. Kamu kafirkan Abu Bakar kenapa? Sebab dia tak taat pada Nabi. Dia katakan macam tu. Jadi sekarang kamu posisikan Abu Bakar tu macam mana? Mereka semua Abu Bakar, Umar, tak lagi kata Sayyidina Abu Bakar, Umar, itu munafik awal. Saya tak tahan cakap. Memang, tapi alhamdulillah saya tak keluarkan kata-kata, tapi itulah faktanya. Maka tu tuan-tuan, kita menjadi pembela kepada para sahabat radhiyallahu taala anhum. Allah sebut mereka radhiyallahu taala anhum wa radiya'an. Allah meridai mereka dan mereka pun ridha kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Sayyidina Abu Bakar Siddiq mengutip firman Allah Subhanahu wa taala, wajaat sakaratul maut, telah datang sakaratul maut. Kemudian Abdullah telah mengeluarkan khabar daripada Aisyah yang menyebut beberapa rangkap syair sebelum kematian Abu Bakar As-Siddiq. Jadi ini sebab dia cerita hujung-hujung kewafatan Abu Bakar As-Siddiq. Keberkatan si putih berseri. Ini ungkapan syair ketika sebelum wafat Abu Bakar As-Siddiq. Hujan di pohon dari awan berlari. Ini kalimat-kalimat syair macam ni memang agak susah dipahami secara jelas. Wajahnya bersih menghala lazawardi, harapan kalian yatim piatu, kekuatannya untuk janda yang pilu. Ini kesimpulan dia, kalau setelah suami meninggalkan istrinya jadi janda. Simpel, kita mudah kita sebutkan. Jadi alhamdulillah. Jadi saya nak sampaikan satu, nak rakamkan tolong doa. Dah jumpa ke belum? Mungkin tuan ada dengar 2 orang yang meninggal terbaru ni sehari semalam. Di mana tu? Di Terengganu yang di Mati Lemas tu.
Ada mungkin dapat beritanya, ada masuk dalam akhbar itu, salah seorang kan ustaz, dan kebetulan beliau itu adalah waris ataupun kedua ibu bapak kepada pelajar kami yang belajar di sana. Yang sampai hari ini saya tak terpikir itu, kan beliau berdua dengan istri pergi bawa tu, apakah dengan anak 4 orang pergi ke pantai untuk berkela, ialah untuk menghabiskan cuti. Terus sampai beliau 2 suami istri ini pukul 2 kota saya itu baru perasan yang beliau tu tak ada, terseret dengan air ombak ke laut ke wallahu alam. Tapi yang suami dah ditemukan dalam keadaan meninggal, istri asalnya belum lagi. Itu terpikir dalam hati saya tu, macam mana boleh? Makna kalau kita tanya secara manusia, tak ada orang nampak kan? Sebab dulu ketika kami pergi ke Rompin dulu, kita mandi laut, memang tak dibenarkan. Jadi walaupun tak dibenarkan, kita semua ada tepi laut. Kalau mandi ke tepi-tepi, tapi tak boleh ke tengah. Sebab ada pasang bendera merah dulu tu, tak boleh pergi laut. Ni yang di tengah tu kan boleh. Maksudnya tak ada orang lain. Ketika yang saya terfikir, macam mana boleh berlaku? Kan ada orang ramai tepi laut. Misalkan ketika dia terheret ombak ke tengah tu kan, tolong, tak ada kan? Itu yang saya fikir. Itu yang saya nak tanya, dan tapi tak sampai hati nak tanya, dia dengar berduka. Cuma ala kulli hal, maksud saya, setiap di mana tempat kita berada tu, tetap kita berhati-hati itu je. Kita pergi berkela, alhamdulillah, kita selamat, alhamdulillah, keselamatan. Kan walaupun tak ada, kan adalah penjaga laut kalau tu tepi laut dibuat itu untuk melihat. Itu yang sampai tak ditemukan. Kalau nak kata lepas subuh pergi keluar mandi berdua misalkan, mungkin boleh terjadi. Jadi itu tuan-tuan rahimakumullah. Jadi mereka alhamdulillah mati syahid akhirat. Tapi sebab mati, meninggal kerana tenggelam, meninggal kerana terbakar, meninggal kena runtuhan bangunan, meninggal kena sakit perut, meninggal kena penyakit tahun, itu kan syahid akhirat. Jadi mudah-mudahan ruh beliau dicucuri rahmat Allah Subhanahu wa taala. Itu masalah kematian. Jadi mudah-mudahan kita yang masih hidup, kita boleh mengambil iktibar bahwa kemana lagi kita tempat kembali. Kita akan kembali sama-sama. Jadi saya nak sampaikan bahawa keberadaan kita di dunia ini selama manapun tetap akan lebih lama lagi kita menunggu di alam barzakh. Itu bermakna kalau kita hidup 70 tahun di dunia, alhamdulillah kita boleh menyara kehidupan kita, keluarga kita, alhamdulillah. Selepas itu kita akan meninggal dunia. Kita tak lagi menyara kehidupan kita, amal ibadah kita yang akan menemani kita kalau masih ada. Mudah-mudahan sentiasa masih ada tertulis. Mudah-mudahan amal ibadah kita tidak hilang begitu saja, tidak terbuang-buang dengan menyebutkan, menceritakan aib saudara-saudara kita. Maka itu amalan, salah satu amalan manalah tahu kita tak perasan membicarakan aib saudara kita. Itu amalan yang kami wariskan bacaan itu daripada guru besar di Kalimantan Selatan, itu dengan baca Astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. Astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. Ya Allah, ampuni hamba ya Allah, dan untuk orang beriman lelaki dan perempuan. Jadi bukan berarti kalau dah macam tu kita dah aman untuk mengaibkan orang, bukan. Cuma paling tidak tu kita ada ada persiapan. Kita tak sedar mengaibkan orang. Sebab kalau kita mintakan ampun mereka yang beriman, yang lelaki dan yang perempuan, mana tahu orang tersebut yang pernah kita gibah, yang pernah kita sebutkan aibnya. Tapi kita mintakan ampun agar dosa dia diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka di akhirat nanti dalam hadis qudsi disebutkan, ketika seseorang itu tak nak memaafkan saudaranya, tak nak kebaikan juga, nak kebaikan atau nak kebaikan daripada tersebut, bagi saya, kau tak nak maafkan. Kata hamba, tak nak ya Allah. Lepas tu Allah tampakkan sebuah istana megah. Kata, kau tengok istana tu, oh indah ya Allah, indahnya. Apa kata?
Kata Allah, itu untuk kamu, tapi syaratnya apa? Kau maafkan saudara. Baru dia maafkan. Nah, jadi kita naklah sampai kita bertahkim bahasanya, main bermasalah di akhirat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, di hari masih suasana hari raya Idul Fitri ini, Al-Fakir meminta halal, minta ridha, mohon maaf zahir batin. Taqabbalallahu minna minkum, taqabbal ya karim siyamana wa siyamakum, antum kullu amin bi khair. Ucapan itu mudah-mudahan kita saling memaafkan. Suasananya masih ada, suasana raya masih ada, sebab kita lama pun tak bertemu sebelah tepas raya itu. Jadi tuan-tuan rahimakumullah, sekali lagi kita jaga kehormatan para sahabat agar kita tidak diperdaya oleh riwayat cerita-cerita yang entah datang daripada mana. Kalau tak percaya, silakan tuan cari grup-grup mana, grup WhatsApp ke, grup Facebook ke, yang di situ ada Syiah. Kalau tuan-tuan nak tahu macam mana mereka menghina para sahabat, tapi setelah itu tuan bertanggung jawab, kena ingatkan dia. Dia mau tak diingatkan, boleh tak dia tu disedarkan, itu bukan urusan kita, tapi yang penting kita. Tapi kalau nak cari sakit hati, ingat, cobalah tak percaya. Saya tak mesangka. Oh, teruk tuan-tuan rahimakumullah. Rupanya bukan hanya cerita belaka, tetapi mereka dah menggunakan hadis-hadis Nabi untuk mengatakan Sina Utsman itu dilaknat, macam-macam. Subhanallah. Teruk tuan-tuan. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada pemahaman-pemahaman yang terpesong, yang mengelirukan kita daripada kebenaran. Mudah-mudahan Allah ampun dosa-dosa kita, Allah terima segala amal ibadah kita, dan mudah-mudahan sampai hari kita kembali kepada Allah, kita diistiqamahkan dalam taat dan diampun dosa-dosa kita, dan diterima segala amal ibadah kita, dan dipanjangkan usia kita, diluaskan rezeki kita yang halal untuk bekalan kita beribadah taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyyah wa li kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi wa alin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ya Allah ma yanfa'una wa zidna ya Allah ilman nafi'a wa rizqan wasi'an halalan wa thayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'ala wa hadina ila sawa'is sabil. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Amin amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Minta ampun, minta maaf atas segala kesilapan kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.